yě ɖó nǔnywɛ́, bɔ yě zé sɛ́n ɖokpó ɖokpó 10. É wɛ Matinal ɖɔ, ɖɔ mɛ jí ɖé 10 lois adoptées, bɔ yě kplé é nyí sín séance plénière wɛ yě zé lo zé dó zé loi énɛ́ lɛ́ɛ ná. Din ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé ɖɛ̌mɛ ɖěvo lɛ́ɛ tíin, bɔ é ɖɔ mɛ jí è nǎ bló kplé ɖěvo lɛ́ɛ, ɖó nǔɖé lɛ́ɛ nǔɖé lɛ́ɛ lɛ́ tíin bɔ yě ɖó ná lɛ́ gbéjé kpɔ́n ɖo nation mǐtɔn mɛ. Yě mɛ 59, a nǎ tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé 59, yě demandé quatrième session ɔ́, lo ɖɔ mɛ jí ɖé Vlavonou ní wá hun nǔ sín nu, bó ɖɔ mɛ jí ɖé ɖokpó ɖokpó yětɔn ɔ́, yě ná tɛ́nkpɔ́n, lo ná kɛ nu dó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wú ɖo nation Bénin to ɔ́ tɔn mɛ. Énɛ́ ɔ́, matinalement wɛ Matinal tɛ́nkpɔ́n lo gba jɛ mɛ. La Presse du Jour ɖɔ jí ɖé jour élɔ́ ɖɔ è nǎ tínmɛ nú mi ɖɔ sɛ́n e è zě lɛ́ɛ mɛ ɔ́, yě bló yě mɛ e nyí ahwankpámɛzɔ́watɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ sín sɛ́n è blǒ ɖó. Mi ma tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, nú yě nyí enfant de troupe, Gbɛngbɛlɛka wɛ a, Natitingou wɛ a, lobo tɔ́n ɔ́, yě sɔ́ nɔ mɔ fí ɖé bó nɔ bɛ́ azɔ̌ ɖe ǎ. Nǔ énɛ́ sɔgbe ǎ. Mi ka ná mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé ahwankpámɛ ɔ́, nǔ e yědɛɛ lɛ́ɛ kplɔ́n, wěma e è se é ɔ́, fí ɖé lɛ́ɛ fí ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è ɖǒ ná wa azɔ̌ ɖe. Din ɔ́, sɛ́n yɔ̌yɔ́ ɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé, yě mɛ e ná tɔ́n sín fínɛ́, bó ma ná ɖó xwe 25 ǎ lɛ́ɛ é ɔ́, yě ná former yě nú xwe ɖokpó, nú yě mɛ e ɖó jlǒ bó ná wa azɔ̌ ɖo ahwankpámɛ lɛ́ɛ é, bɔ è nǎ bɛ́ yě dó ahwankpámɛ, bɔ è nǎ jɛ azɔ̌ wa jí. Énɛ́ ɔ́ din ɔ́, nǔ ɖagbe ɖé wɛ. Bɔ é víví La Presse du Jour bɔ é ɖɔ mɛ jí ɖé, vote énɛ́ e ɖɛ̌mɛ député lɛ́ɛ bló é ɔ́, ɖɔ nǔɖé wɛ vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ ɖo biba, lo zé yě sɔ́ sɛ́ dó hwankpámɛ dɔ̌n é ɔ́, ɖɔ è nǎ mɔ nǔ ɔ́ lo. L'injustice faite aux enfants de troupe, corrigée par les députés. Yě député mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě tɛ́nkpɔ́n lobo corriger énɛ́ ɔ́, bó bló bɔ é jɛ hǔngbe jɛ gangbe. Corriger nǔ, lobo ń ɖɔ mɛ jí ɖé hwɛ ɔ́, a nǎ yi dɔ̌n ɔ́, a ɖǒ ná ɖó CEP, BEPC kpó bac kpó. Bac session de remplacement din ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé 17 août e jǎwe é wɛ yě mɛ e ma yi bac, bɔ é nyɔ́ nú yě ǎ wɛ a, abǐ nǔɖé nǔɖé wɛ jɛ bɔ yě ma yi bac ɔ́ ǎ é, yědɛɛ lɛ́ɛ ná vɔ́ bac énɛ́ ɔ́ bló. 17 août e jǎwe wɛ Dɔ̌bu ɖɔ. Yɛkan énɛ́ mɛ ɔ́, Sainte Rita ná bló ɖe wɛ yě ɖe. Hǔn ɖokpó ɖokpó Benɛ́ví lɛ́ɛ tɔn ɔ́, mi ná yá wǔ, lo ɖó mɔjɛmɛ énɛ́ ɔ́ tɔn zé ɖé ká zɔn ɖokpó ɖo nation Benɛ́ to ɔ́ tɔn mɛ. Benɛ́ to ɔ́ sín nation mɛ ɔ́, vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ, yědɛɛ lɛ́ɛ jó ná bɛ́ azɔ̌ mɛ. Hǔn azɔ̌ mɛ bíbɛ́ énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é byɔ́ ɖɔ mɛ jí è nǐ gba jɛ mɛ, nú toví tosi lɛ́ɛ ní ɖó mɔjɛmɛ. Tɛnígbe lundi e jǎwe wɛ vǐ lɛ́ɛ ná bɛ́ azɔ̌ mɛ. Vǐ ɖětɛ́ lɛ́ɛ ka wɛ? Yě mɛ e ɖo CI káká sɔ́ yi CM2, xɔ ɖokpó mɛ káká sɔ́ yi xɔ atɔ́ɔ́n mɛ wɛ nú è mɔ dó yovógbe mɛ, bɔ è nǎ kplɔ́n wěma káká yi jɛ 4 septembre e jǎwe. Hǔn ényí yě kplɔ́n wěma yi jɛ 4 ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé, yě ná bló évaluation, composition ɖɔ mǐ ɖe nɛ́, bɛ́ sín 7 sɔ́ yi 11 septembre. Yě bló énɛ́, yě ná gbɔjɛ́ kpɛɖé nú vodúngbégbla ɖokpó, une semaine ɖé, bɔ rentrée azɔ̌ mɛ bíbɛ́ kpatáki xwe élɔ́ mɛ tɔn nú mɛ bǐ ɔ́, é ná bɛ́ ɖo 28 septembre e jǎwe. Vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ ná tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé maternelle kpódó garderie kpó ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná nɔ xwé gbe hwɛ̌, bɔ azɔ̌ mɛ bíbɛ́ septembre tɔn ɔ́ sɔgbe ɔ́, cóbɔ yě lɔ ná bɛ́ kpódó mɛ ɖě lɛ́ɛ kpó kpaa. Azɔ̌ mɛ bíbɛ́ énɛ́ ná bɛ́ é ka ɖe ɔ́, ɖokpó ɖokpó mitɔn ná tunwun ɖɔ vǐ e ɖo maternelle wɛ a, garderie wɛ a, CI sɔ́ yi CM2 wɛ a, collège wɛ a, université wɛ a, mɛ bǐ ná cyɔ́n nǔ dó awɔnnu, lo ná nɔ kɔ́ alɔ ganjí, má nɔ zɔzɔ nú mɛɖé lɛ́ɛ nú mètre kpo ɖokpó ɖokpó dandan. Énɛ́ ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé librement wɛ mǐ ko tunwun, bɔ mǐ ná ta afɔ sɛ́n ɔ́ jí ǎ. Matin Libre ɖɔ mɛ jí mì ní tínmɛ, lo nú toví lɛ́ɛ ní tunwun. Toví lɛ́ɛ, mi ka ná tunwun ɖɔ jí ɖé vǐ lɛ́ɛ sín azɔ̌ mɛ bíbɛ́ ɔ́, é byɔ́ ɖɔ cantine yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ná gɔ́ alɔ nú yě, bɔ yě ná lɛ́ mɔ nǔɖuɖu ɖagbe bó ná ɖu. PAM bló énɛ́ ɔ́, bó zé 30 millions bó ná ministère de l'enseignement maternel et primaire, bó ɖɔ ní nɔ ɖa nǔɖuɖu nú vǐ lɛ́ɛ nú azɔ̌ mɛ bíbɛ́ yɔ̌yɔ́ élɔ́, bónú yě ní ɖu nǔ, bónú podo ní ɖɔ ɖo gɛntó mɛ. La Presse du Jour ɖɔ mì ma ɖɔ jour élɔ́ ǎ. Toví Benɛ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ kún ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn ó. Toví Benɛ́ tɔn lɛ́ɛ, mi ná ɖó mɔjɛmɛ. Mi mɛ nyí mɛ, lobo yi déposer dossier mitɔn lɛ́ɛ, bó ɖɔ mɛ jí ɖé mi ná yi concours e è jló ná bló ɖo gle sín ali nu, bɔ yě jló ná yí 62 azɔ̌watɔ́, 62 contractuels. Énɛ́ ɔ́ concours ɔ́, yá wǔ tunwun zéɖéká zɔn ɖokpó ɖɔ samedi jí wɛ ɖe, síbígbe prochain wɛ è ɖo énɛ́ ɔ́ ná bló wɛ. Hǔn mi mɛ nyí candidat lo déposer dossier mitɔn lɛ́ɛ é ɔ́, mi yá wǔ kpɔ́n liste définitive ɔ́ ɖɔ nyǐkɔ ce ɖ'é jí a, bónú samedi ɔ́ ná yí concours énɛ́, bó ná mɔ gbɛtɔ́ 62 énɛ́ lɛ́ɛ ná nɔ yě mɛ a. Le Potentiel ɖɔ mɛ jí ɖé, émí ní yá wǔ ɖɔ nú mi bó mi ná tunwun alɔ e mi ná si zé, lo ná zé dó ɖu nǔ lɛ́ɛ é. Alɔ zé dó ɖu nǔ lɛ́ɛ ɖo nation mǐtɔn mɛ, a xwe concours a ɖǒ ná hɛn carte d'identité. Carte d'identité ɔ́, yɔ̌yɔ́ e è blǒ din é ɔ́, é ná we acɛ bɔ a hɛn ɔ́, a nǎ yi Ahɔnlin wɛ a, a nǎ yi Côte d'Ivoire wɛ a, Lomé wɛ a, fí bǐ kpa, mɛɖé sɔ́ nǎ ɖó ete wɛ ǎ. Hwenɛ́ tɔn mɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ carte nationale d'identité biométrique. Hǔn pièce ɖě tɛ́ lɛ́ɛ wɛ un ka ná zé lo ná yi bló ná? Énɛ́ ɔ́, La Nation ɖe tɔ́n bó wlán vɔvɔ tɔn dó wěwé jí ɖɔ ANIP sín gbɛ̌ ɔ́ yá wǔ ɖɔ nú mi, bónú mi ní bló bó yá wǔ lo ná yi fí tɛnmɛ tɛnmɛ e gbé wɛ midɛɛ lɛ́ɛ mi ja é. Fí e yědɛɛ lɛ́ɛ jló ná yi é ɔ́, Cos-Lépi wɛ è jló ná yi ɖó élection e jǎwe é ɔ́, yě ná bló liste électorale lɛ́ɛ bɔ é ná jɛ hǔngbé bó jɛ gangbe. Lo cóbɔ mǐ ná yi sɔ́ wěma nú président e ná ɖu gǎn ɖo 2021 é. Yědɛɛ lɛ́ɛ énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, mi ná tunwun tɔn ɖɔ yě ná zé alɔ dó jǐ, lo ná xwlá ɖi xó xwlé so ɖě e ɖǒ ná wa azɔ̌ mímɛ́ gbɔn ɖo Cos-Lépi ɔ́ sín agba ɔ́ sá é. Yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ jɔgbénu sín nukɔn ná nɔ wɛ yě ɖe sɔ e jǎwe din é, lo ná prêter serment ɖo Cour constitutionnelle sín nukɔn. Hǔn les membres du COS-Lépi prêtent serment demain, sɔ yi e ná hɔn é. Le Matin ɖɔ zǎnzǎn din émí ní yá wǔ ɖɔ nú yě, bónú yě ná li hlɔ̌bu yětɔn lɛ́ɛ kpódó veste yětɔn lɛ́ɛ kpó, bá yi jɔlɔ, lo ná xwlá ɖi xó xwlé so. Xwlá ɖi xwlé so e ɖɔ nú mi wɛ ka ɖe ɔ́, yá tunwun tɔn ɖɔ mɛ jí è nǎ tínmɛ nǔ nú we ɖɔ Kplakú ɔ́, é nyí vendredi, axɔ́súzángbe é wɛ è jló ná zé maire yɔ̌yɔ́ ɔ́, vendredi ná zé wɛ yě ɖe. É nyí égbé élɔ́ ǎ, ká nyí sɔ ǎ. Xɔ́súzángbe vendredi wɛ mǐ ná tunwun maire yɔ̌yɔ́ Kplakú tɔn. Les conseillers convoqués pour vendredi. Matin Libre ɖɔ librement ɖé toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ní yá wǔ ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Hǔn mǐ ná nɔ te ba kpɔ́n ɖěe nǔ lɛ́ɛ ɖo nǎ nyí gbɔn wɛ é. Ɖěe nyí gbɔn wɛ nǔ lɛ́ɛ ɖe ɖo Covid-19 sí ɖo aéroport jɔmɛhún j'ayǐtɛn wɛ nǎ tínmɛ nú we. È hɛn mɔ ɖagbe ɖokpó wá sín yovótomɛ. Mɔ énɛ́ din ɔ́, yě mɛ e jɛ te sín avion mɛ é ɔ́, yě mɛ bǐ ná nɔ gbɔn mɛ. Mɔ ɔ́, è zě ɖó te bɔ é cí hɔn ɖɔhun, bónú a jɛ te sín avion mɛ ɔ́, cóbónú a nǎ byɔ́ aéroport sín hall ɔ́ mɛ ɔ́, a nǎ gbɔn mɔ énɛ́ mɛ hwɛ̌. Ényí a ɖǒ Covid-19 ɔ́, é ná ɖɔ ní nawun, ní nawun, ní nawun, é ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ káká a nǎ ɖó we te, lobo ná yí nǔ e ɖo así towe bǐ xwíí, bó ná fún nǔ dó we, bó ná yá wǔ zé we sɔ́ yi ɖó Aladansa dɔ̌n, bɔ a yi nɔ dɔ̌n. Amɔ̌ a byɔ́ mɛ, bɔ é má kɛ nu ǎ, è nǎ ɖɔ hwi bó dín. Mɔ ɖagbe énɛ́ wá Benɛ́ din ɖo aéroport jɔmɛhún j'ayǐtɛn mǐtɔn Kútɔ́nu tɔn ɔ́, yě ylɔ́ ɖɔ capteur thermique. Hǔn hwenɛ́ tɔn mɛ din ɔ́, mɛ ɖěbǔ ná gbɔn avion mɛ bó wá ɔ́, è nǎ tɛ́nkpɔ́n, lo ná tunwun ɖɔ azɔn ɖo wǔtu tɔn kpó é gbɔ kpó ɔ́, mǐ ná tunwun. L'Autre Quotidien ɖe information xó énɛ́ ɔ́ tɔn tɔ́n, bɔ é byɔ́ ɖɔ jí étɛ́ lɛ́ɛ bló gbɔn frontière lɛ́ɛ bǐ nú Benɛ́ ɔ́, nǔ ɖagbe ɖé wɛ é ná nyí bɔ azɔn ná ɖe kpo. Azɔn ɖé kpo a nǎ nɔ santé mɛ bó ná xo ɖogongba, a nǎ xo taɖagbe, a nǎ ba kpɔ́n taɖagbe ba kpɔ́n din ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé é ma ɖɔ bó ɖɔ mɛ jí ɖé, ényí a ɖu loterie sín taɖagbe, a ɖu akwɛ́ ɖěbǔ ɖ'é mɛ ɔ́, yě ná nɔ yi ɖɔ̌la 3 sín mɛ, 15 %, é ma ɖɔ mɔ̌ a? Din ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé, yě mɛ e nyí mɛ lobo nɔ dó aji lɛ́ɛ ɔ́, yě gbɛ́ bǐ bó ɖɔ jí kóyi. Akwɛ́ nabí ká alɔ bɔ è ka ɖo ɖuɖu wɛ káká bɔ è nǎ lɛ́ wá ɖe ɖó atɔn sín kpɔ́n ɛnɛ mɛ? Ɖěe mi kún ba wɛ è bɛ́ zǐngídi é ɔ́, gǎn e kpa acɛ nú ɖogongba xwé ɔ́ é, Gaston Zossougbɔ ɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé, émí gbídí kɔ nú sɛ́n énɛ́ ɔ́. Hǔn yɛkannɛ mɛ ɔ́, Le Progrès progressé byɔ́ mɛ, bó ɖɔ mɛ jí ɖé prélèvement de 15 % reporté sine die. Énɛ́ L'Économiste ɖɔ mɛ jí ɖé, ée ɖogongba xwé ɔ́ nɔ bló économie, bó tɛ́nkpɔ́n ɖɔ 15 % ná byɔ́ économie ɔ́ mɛ é ɔ́, yě mɛ parieurs lɛ́ɛ gbɛ́. En désaccord avec les parieurs, Gaston Zossou revient sur sa décision. Décision e ka ɖó ná prendre ɖo to mǐtɔn mɛ bɔ L'Économiste dó énɛ́ wlán wɛ é ɔ́, wɛ nyí ɖɔ mɛ jí ɖé, bójú ɔ́ nɔ dó nǔ sin káká bɔ è nɔ bɛ́ cancer lo nɔ cí ɖě. Yě mɛ e nɔ bójú é ɔ́, é sɔgbe ǎ, è ɖǒ ná ɖe sɛ́n ɖokpó tɔ́n. Nǔkplɔ́nmɛ énɛ́ mǐ ko kpínkplɔ́n mɛ ɖɔ ma bójú ó, agbaza e Mawu ná we hɛn, mǐ ko tunwun énɛ́ ɔ́, hǔn è nǎ fɔ́n ma ɖo nǔkplɔ́nmɛ wɛ dín ǎ. È nǐ zé sɛ́n ba ɖokpó lo bɔ ɖ'é wú. Nǔ e ba L'Économiste ɖe nɛ́, urgent recours à l'éducation et à la législation. Énɛ́ ɔ́, é kún ná nyí nǔɖé bɔ toví lɛ́ɛ ɔ́, yě ná gbɛ́ mɔ̌ káká ɖé ó. Nǔ gbɛ wɛ é nyí a? Mǐ ma ɖɔ mi ɖɔ jí ɖé jǐ lɛ́ɛ ja káká bónú mǐ byɔ́ sun élɔ́ mɛ ɔ́, tɔ nɔ ɖi sin a? Tɔ lɛ́ɛ bǐ ko ɖo sin ɖi wɛ, lo ko gosín totaligbé dɔ̌n, bó ko wá afɔgókɔ dě. Ɖo Malanville ɔ́, tɔ e ɖo dɔ̌n é ko ɖi sin, bó ko ɖo mɛ hu wɛ, ajowun wɛ a? Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí din ɔ́, mi ná tunwun tɔn ɖɔ Fraternité é yi gbɔn fí énɛ́ lɛ́ɛ, bó ɖo ajowun ɖíe, Malanville ɖíe, il parle déjà l'orange, ɖɔ tɔ o ɖi sin ɖo dɔ̌n, ɖɔ toví lɛ́ɛ ní tunwun. Fínɛ́ Matinal wá ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖé nǔgbó wɛ, totaligbé tɔn din ɔ́, gbɛtɔ́ ko nyí matíntɔ́ ɖ'é mɛ, ɖɔ week-end e wá yi é mɛ ɔ́, yě mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ yě mɛ wěwe wɛ, bó gosín Woria, village gletoxo énɛ́ mɛ, lo xweyǐgbe agɔ̌ ɖu gbé, bó yi byɔ́ pirogue tɔjíhún mɛ. Ée yě xweyǐgbe frontière mǐtɔn Awɔnlin tɔn é ɔ́, akló ɔ́ flí, akló énɛ́ e flí é ɔ́, gbɛtɔ́ wěwe lɛ́ɛ yě tɛ́nkpɔ́n, lo hwlɛ́n mɛ tɛ́nwe gán. Mɛ tɛ́nwe lɛ́ɛ mɛ ɔ́, vǐ kpɛví bébéví ɖokpó ɖ'é mɛ, bó ɖó sun 7. È hwlɛ́n gán, amɔ̌ ɖě e è zě e wá sɔ́ yi dotóxwé ɔ́, vǐ ɔ́ nyí matíntɔ́, é sɔ́ ɖo mǐ mɛ ǎ. Din ɔ́, mɛ atɔ́ɔ́n e kpo lɛ́ɛ din ɔ́, è ɖo yě ba wɛ káká jɛ fí e gbe din ɔ́, è ko mɔ yě ǎ mɛ. Fí énɛ́ wɛ Joël Domagui, e nyí chef d'arrondissement Tchatchou tɔn é ɔ́, ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jí mɛ bǐ wɛ cí cuu ɖo dɔ̌n, bó ɖɔ kɔ́ agbasa énɛ́ lɛ́ɛ ba kpo é ɔ́, fítɛ́ é ka ná mɔ ɖe? Amɔ̌ yě mɛ tɔlintɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, ɖɔ yě byɔ́ tɔ ɔ́ mɛ sɔ bó ba káká yě kún mɔ ó. Yě ná lɛ́ byɔ́ mɛ égbé bá ba, bónú yě ní ba agbasa lɛ́ɛ bá sɔ́ nú mɛ nɔ lɛ́ɛ. Tɔ ɖi sin nɛ́. Kɛnlɛ́kɛnlɛ́ ɖokpó ɖokpó mitɔn mi bló miɖée lɛ́ɛ, bónú è ma kú tɔ kú ó, tɔ kú wɛ yɛ kú ǎ, ajo wɛ yɛ nɔ ja, bó nɔ zé tú bó nɔ da mɛ, ló nɔ hu mɛ bó nɔ jɛ ajo. Égbé ɔ́, mi ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé é tɔ́n fó, yɛ sɔ e wá yi é, ɖo Godomɛ fínɛ́ ɖo Akɔgbató sín yɛkan mɛ. É wɛ policier mǐtɔn lɛ́ɛ, Hugues Sɛɖɛ̌ Kɔcikpa, commissaire mǐtɔn énɛ́ sín élément lɛ́ɛ ɔ́, yě jɛ gǒmɛ nú Mɔ̌mɔ̌. Mɔ̌mɔ̌ wɛ è nɔ ylɔ́ ajotɔ́ ɔ́ ɖɔ, lobɔ hwelɛ́kɔ 17 heures mɔ̌, é mɔ yě mɛ e nyí kponɔ lɛ́ɛ kpɔ́n é, é ɖe so tɔn, lo da ɖokpó kpɔ́n é ɔ́, yě wún kɔn nyi lanmɛ n'i mɔ̌hunkɔtɔn, lo hu i zedeka azɔn ɖokpó, le braqueur Mɔ̌mɔ̌ neutralisé à Akɔgbató zedeka. Hǔn yɛkan énɛ́ mɛ ɔ́, mǐ ná dó gbe nú élément commissariat Godomɛ tɔn lɛ́ɛ ɖɔ mɛ jí ɖé yě hwlɛ́n Godomɛ kpó Káláví kpó sín nǔdósintɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ sín alɔ mɛ, bɔ é byɔ́ ɖɔ é lɛ́ kpo élément ɖěvo lɛ́ɛ ɖɔ è ní jɛ yě gúdo, bónú ɖɔ jí è ní maîtriser sécurité ní wá ɖo Benɛ́ví lɛ́ɛ gɔ́n. Nǔ ɖagbe ba mǐ ɖe kpódó togán kpó énɛ́. Hǔn é byɔ́ ɖɔ mɛ jí è ní libérer information wɛ zɔ́n bɔ Le Béninois Libéré wá libérer énɛ́ ɔ́, bó ɖɔ jí ɖé è ní ɖɔ, bónú toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, yě ní ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Hewɔnbe yomiaɖe! Ho jalawema lɛ́ɛ! Ye!